Assalamualaikum teman-teman. Hari ini aku ke Puskesmas. Aku sama Aca sakit batuk dan pilek. Ini aku ke Puskesmasnya. Aku pakai seragam teman-teman. Biar nanti habis dari sini langsung berangkat sekolah. Ini aku nggak izin ya teman-teman, soalnya aku hari ini berangkatnya shift siang. Berangkatnya jam 9 ya. Ini aku ke Puskesmasnya jam 7 ya teman-teman. Biar dapat antrian yang pertama. Aku dapat antrian 21 teman-teman. Ini aku masih nunggu antriannya. Lama banget. Ini Puskesmasnya sudah ramai ya teman-teman. Sudah mulai ramai teman-teman. Ya ampun, aku cekian. Aku mau ngisi suara. Sampai sini dulu ya teman-teman videonya. Besok ketemu lagi di videoku selanjutnya. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Ini aku pulang ya teman-teman. Tadi pas periksa nggak aku videoin. Perkewuh mau ngakam. Wala anak mangarayang hindi. Assalamualaikum teman-teman. Dadah.